Mongia kami blok ni bising khobjak athro mora edisi place 43 mile amchani lukurok tuini jingjalok klai laijak amche tongnai lukurok ni kok silchamung lai thangnai saltam salbre romoi pam machine tui rohor jagya jingjalok klai laijak o kamini lukurok abuno tui sangrong sala lahar kasulakha kamini lukurok damni he lahar kasumani yagulo paithago DWS bedegni phajingte kograma bai lahar kasumani rosajaka telemura bakhaksini mongia kami blok ni bising khobjak 43 mile te 41 mile o tongma tiprasa amchai rogo tui man thogya angma bai o amchaya tongnai lukurok jingjalok klaimang no phayo tabung naijangnai angkha o amchai rogo hapangni phajingte tuini jingjalo supungi da rei mano hapang Tiri 43 mile National Highway 8 Mungia kami thanani andaro blok bu mungia kami no arani lukurok tuimaya hnai brok lama kasolaikha malphung rong no angkai bro ni dabi ongkha bro timan tuije bro no rimani nokha saltam ka khana ritimoto bro timaya some moto angkai tuirifano tui je bro nangma su bro no tui sufficient timaya aboni bagi bro lama kasolaikha lama kasomani pore bro ni dabi ongkha je DWS ni ongoi bro no kogina bagai je bro no tui kahamkai dina bagai nei angkai ara thangka manjaka DWS ni khoroksa engineer bo thangai kogri kha brono je tini ni simi brono mane je tinang mani phungo waisa sari waisa tini ne ne pray gonta 2 gonta rok lama ka sulai kha brok ha asas rikha brok no kogri kha je brok tini ne